Comunidad di Aruba, miembronan di prensa, un feliz diamars, bon dia. Nos ta awe mainta para akinan dilanti e conocido gebouw di Utilities, pasobra tin un preocupacion hopi grandi ta reina, mi ta kere no solamente cerca nos como boso representantenan, pero den comunidad general ora cu nos wak cu modus operandi di e gobierno aki a para bira cu ta masha normal pa haci actonan corupto of dudoso y niun hende no ta cuestiona nan toch, pasobra manera cu nos a wak cu Eagle LNG, tur hende a get away, en todo caso nan a get away cu te awe pueblo di Aruba no sa kico nan a hinca nos pais aden pa cu un contract di 20 aña. Recien nos a tuma nota cu Utilities Aruba, cu ta accionista den companianan estatal na Aruba, pa locual cu ta WEB y Elmar, a saca un anuncio di expression of interest. Nan ta buscando interesadonan pa bin cu un power purchase agreement, unda cu mester di interesado pa desaroya un parke di molina nobo na Aruba. Cu hopi rason, nos a wak reaccion di biaha di Asociacion di Empleadonan cu Contrato Individual Laboral na WEB, VWI, a saca un comunicado, masha preocupa cu di unda a sali y ki mishi Utilities Aruba ta saca un expression of interest si e no tin e poder ni e derecho, ni tampoco huridicamente, ni un caminda regla cu e, como e accionista di e companianan aki, por dicidi cu e ta saca un expression of interest buscando companianan pa desaroya un proyecto. Cu hopi rason nan a saca e comunicado aki y ta nos deber, como boso representante, pa di mesora busca mas informacion ta con e proceso aki ta wordo encamina. Realidad ta cu akinan nos tin estatutonan di Utilities, cu ta poni bon cla cu no tin ningun base huridico pa Utilities pensa ni cuanto nomber di tipo di holding nan ke duna nan mes, cu nan tin e capacidad of cu nan mag, ni huridicamente ni den ningun otro rol, cu nan mag di saca un expression of interest y cera un contrato riba nan nomber, paso ayera nos a scucha den un speech cu nan ke modernisa na mester wak e grupo entre e companianan estatal, WEB, Elmar, hunto cu Utilities, mester wak nan como un holding nobo. Awo, nos ta mainta kinan paso pa di mil biaha, nos a realisa nos mes cu cada bes mester lees e hendenan aki de les voor. Awo, mi no ta comprende con por ta posibel cu ta paga miyones na compania y bufetenan di abogado y mi ta kere cu intencion no corecto y no bon, no ta duna e advies manera mester ta. Estatutonan di Utilities no ta duna Utilities e poder cu e por saca un expression of interest. Awo, einan ta caminda, manera ta bisa den papiamento crioyo, e rabo di porco ta krul. Ki mishi Utilities ta pensa y sin cu e minister ta meta of hala atencion di Utilities cu e no tin e poder ei, ki mishi den 2, 3 siman di tempo e ta saca un anuncio di expression of interest? Ayera un bunita show politico pa minister por haya un plataforma pa e por papia, mientras cu no saca cu ningun hende no tin credibilidad mas den dje, pero ta sali papia masha bunita, presenta cu nos ta en busca di un compania pa bay hasi of bay extende un proyecto di windmolen, paso ya nos tin caba pariba na Vader Piet, pero ta bay bin cu un nobo. Realidad ta cu nos como fraccion di AVP no tin nada en contra di desaroyo di energia renovabel. Esey ta e agenda di AVP. E agenda cu AVP a laga atras, cu awor akinan, despues di 5 aña, cu bo no a hasi completamente nada, awor bo ta bolbe realisa mesun cos cu mi a bisa cu e minister di Economia poco dia ey ta saca awor akinan beleidsplan, planan cu partido AVP, gobernacion di gabinete Eman a laga atras, pa locual cu ta Caya Grandi. Awor ta bisa nos ta bay usa e planan cu e gobernacion ey a laga atras na 2010 cu 2011 y e mesun historia ta ripiti awor akinan, pasobra nos tur sa y nos tur ta corda cu tawata tin un plan, cu tawata tin retonan pa a hasi e plan aki di e windmolens na Urirama. Nos por corda tambe cu e actual minister president a duna discursonan di orasnan largo den parlamento pakico nos no ta bin cu un parke di molina nobo, kico e ta considera como dañino pa Aruba, cu nos no ta kere den energia renovabel, cu nos ta mucho ambicioso. Awe, e mesun idea y plan ey cu e E gabinete ei a laga atras, 5 aña despues, despues di no hasi nada, despues di firma un kontrakt di 20 aña ku LNG, ta esei ta e proyekto ku nan ta presentá ayera, hibando na kampaña polítiko, paso nan sa ku nan dia ta yegando.